Gikundi kiria kirutanirite kuthurania irore kenda kubunja kaunti ya Meru ni batariritie umbani bwa rugendo ruru ruria rwambiririe ntuku inkai nthiru. Bakiaria, atongeria ba gikundi giki baugi tayari bari na irore 65, bakiuga gutina umo kinya buriku kuthurania, bakiongera na kuuga baingi ba Meru ni bakwenda mono gwikira irore biao. Baugite nandi mubango jwao ni gukinyithia irore 300, bakiuga mwankira nandi batikwona ngwataniro ya atongeria. Mutugi Kare nacio tariria. Ni Njagi aramarete na gikundi kiawe kiria kiritite kuthurania saini kiri mwingi cia kuthangarania kaunti ya Meru. Bakiuga nandi bo ni batete wirigiro na atongeria baria bathurire. Bakiuga ni baria baete metho bona kethira ukagia ngwataniro iria itiumbite kwonekana mwankira narua. Ikuginya igita riria Ameru bakunoga, barairi na uthuganio uria kwithirwa ngwataniro ikoneka, lakini nandi igukara jaka ngwataniro itionekana. Nikio gitumi ukwona Ameru batusukumite. Atwi anene betu baria baingi batirauma gi campaign mood. Na riria twi gi campaign, tukethira twi gi campaign mood, munene akirwama ntundune ikuthurania ntundu, ai mi activate ati munene uria ungi araugire buu, munene uria auga buu, munene uria anduma, munene uria aruma uria ungi. Jau tijo mantu tukwenda twi wananchi. Twathiurunkire ona aria kunthe tugwita, antu batikwenda kwigua ati tutijukia signature, nontu bariuga neka tukabatiga batina option, nontu ibakwona antu bajeka batina ngwataniro kinya nandi, nontu no ukwigua kethira ija gavana no agwita akirumanaga, kana akiaragia mantu ja bangi, nabo kinya bo bongwa inya ethira ibakiri no ukwigua nthiguru nau no bakuuga bo batina ngwataniro, bariuga wethirwa wina thina, wite ukaria na gavana directly, ethirwa wina thina ingi wite warie na baichu. Nkuruki ni baugite bo kiria bakwenda na mukari wa Meru akwenda thaa ii ni miario ya witi na mbere, na nkuruki bakiuga kinya kaunti iji ya Meru ni yetigiri na nyuma na mirandi ya witi na mbere kuumania na mpathu iria cikwonekana kiri atongeria. Mantu jaria tukwenda twi wananchi thaa ii kuuga ng'ania narabwithirie ndaraca, na itubwirite kwithira tukibwithairua inya baatwi, ng'ania narabwithirie barabara, itubwirite kwithira tukibwithairua. In short, Meru County itutigi nyuma thaa ii ukeja kubwithia in comparison with other counties. Counties ingi they have moved on. Lakini baatwi aria tutii thaa ii twi Meru County, itutigi antu gutiagirite. Na maka confirm, thaa iji Meru tuku lose. County ingi kaikwenderea, ndina information ya kwonania kinya investors kana donor baria barari mubangone jwa kwija Meru bagwita the neighboring counties, nontu gutina wiwano, gutina ngwataniro. Kiria twi nakio i marumi ndeeji, marumi ndeere ingi, na Mumiru wa kunoga. Na muthia buru bakiaria ni baugite mwankira narua ni barikitie kuthurania saini 60,000, na mworoto jwao ni kuthurania saini 300,000. Nandi mwananchi ariuga baatwi twenderee kuthurania signature, signature ciang'ana, ibo bakauga uria bakwenda gukarika. Na signature ituthuranitie ciri o nkuruki ya 60, 60,000 iria iri o. Na tutigerie mbuga 15,000, inya ethira baatwi turenda 300,000. Na kethira mwananchi niwe ukuuga twakuretera wenda gusaina, i sawasawa, wethira utikwenda usaina, i sawasawa. Kia kwithira kwi rutere ni ukwona rutibui. Uyuriria saini eku, tubarite, uria bukwona nwa bukwona agirite, bwamucokia, na uria bukwona nwa utuma thina ciithira cirio, ningi bumurite. Nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.